Selaadidaadi ostis mulle paadi, lennutas üle maani minu kui mu vennad. Aga kõigist, keda ma kaotanud olen, igatsen ma enim ise ennast. Kustuta mu nimi ja mu number, kui kogemata pannud olen paperile tunde. Siis põletana tegiga või lihtsalt viskad tulle ja unusta, et kuulusin kord sulle. Kustuta mu nimi ja mu number, kui kogemata pannud olen... Sheffield Wednesday. Jaa. Ma ütlesin, ma panen mingi jalgpalli ja ei teemal see asja selgelt siis. Panin peale pusa ka, aga pusaga siin ei saa olla olema. Mis pusa peal oli? Pusa peal on... Aata, kas tunned? Oota, see on Prantsusmaa MM, ju? Jah. See ei olnud täitsa originaal logo. Ta on vist kuidagi, nagu, noh, kuidagi natukene ümber tehtud või niimoodi. See on see Footix, oli selle kukke nimi. 98 MM-il. Aga siis üks Inglismaal on üks ettevõte, kes nagu tegeleb sellist, ütleme, noh, teevad nagu jalgpalli kunsti. Nii. Ja ma olen sinna sitaks palju raha kohutanud riiete tellimisele. See maksis mingi 60 naela vist. Palju? 60 naela. Oh, see on mingi 75 kulli või? Praegu on kurss vist teits vähem, ma ei mäleta. Noh, aga ühesõnaga, et noh, minu jaoks 98 mm, 83 sündinud tüübina, üli nagu teravalt meeles, detailselt isegi. See on esimene mm, mida ma mäletan. Mis sama, minu aju sulle sama, üldse elas. Sama. Mul on 90 esimene. Ma mäletan Juri Djorkaeffi. Ma mäletan seda kuradi David Trezeguet. Siis ma mäletan, kes see Laurent Blanc oli siis kes neil treener on praegu see kuradi veidranaga vend. Didier Deschamps. Jaa, Deschamps mängis siis. Kas Henri esimene MM-i on see? Henri vist oli ka satsis, jah, kuigi ta oli seal suht selline... Noh, ta ei olnud nagu põhijõud. Meie sõbrad Bolt Foodist tõid meile süüa. Ja mida nad tõid? Erinevaid pitsasid. Me tegime siukse trikki, kuna sa ütlesid, et sinu lemmik toit on pitsa. No, ma eelsin, et sa, no, kui ma ütlen sulle, ma ei tea, no, mida hakliha kaste, et selleks mõnevõrra raskusi valmistada. Ei, küll me ei oleks, aga sulle meeldib hakliha kaste meda. Jaa, mis kütte? Ma just Varus, äkki sa tead, Margus Varus kütt. Margus? Varus. Yeah. Ei tule... Eesti üks esi Liverpooli fänne. No võibolla, aga... kui sa mulle pilti, kui pilti näitad, siis äkki jah. No Universali Margus ja siis ma küsisin, et ütlesin talle, et me oleme Järvelaga saadet tegema täna, et huvitav, mis tellida, siis ütlesin, et võtta hakliga kastet. Järvel tundub täpselt sükka mees, kui väga meeldib hakliga kastet. Mis see on? Kuule! Vassa kõret. Kuule, meil on siis kolme peale, meil on kuus pitsat või? Meil on palju pitsasid, jah, aga need pitsad siin on Tallinna kõige väiksema reitinguga pitsakonnast tellitud. Ja need said vastu kõige kõrgemast. Need said, jah, kõige kõrgemast. Teeme nagu maailma kaks äärmus. Et see pidi olema Tandoori pitsa või? Mis selle asja nimi oli? Tikka masala pitsa. Tikka masala pitsa. Et kumba siis enne rammiks? Mina isegi prooviks seda tikka masala värki kõigepealt. Jah, sellega saab alla loputada. Mis elukas see on? No nii, aga... Tere tulemast siis saatesse. Meiega on ilmselt inimene Eestis, kes teab jalgpallist võib-olla kõige rohkem. Aga ega ma ka võlgu ja meie meeskond võitis ära Siimkera jalgpalli viktoriini. Ma kindlasti poleks seda võitnud. Tõesti huvitav. Ma olin Tuubel meeskonnas ise, nii et ega ma ka ei võitnud. See oli strateegiline valik. Jah. Mina olen nemast ei... Ma olen ammu teinud endaga rahu selles mõttes, et ma... Enam ei jäta asju meelda. Ja ma ei tea jalgpalli asju niivõrd palju enam peast, aga ma tean täpselt, kust järele vaadata. Ma tegin mingil hetkel enda jaoks selle otsuse ära. Noh, infot läks liiga paljuks lihtsalt. Mm-hmm. Vaata, probleem on selles, et vana ei saa eest ära. Et ma millegi pärast siia maani mingi 98. aasta MM-i mäletan ja mingid muid asju lapsepoolest mäletan nagu, noh, üli täpselt. Mm-hmm. Vaata, siis oli vähe asju, mida meelde jätta ka. Jaa, oli küll, jah. Praegu pead igasugused asjad. Ma olen toonud uue endale. See, et 98. aasta MM-i 8. finaalis Prantsusmaa võitis Paraguayd lisaajal läbi selle, et Laurent Blanc lõi ära José Luis Chilaverile. Paraku ma ei saa seda oma elu lõpuni endal mälust välja. See on üks asi, mis ei lähe peast. Aga kunagi ei tea, millal seda võib paja minna. Praegu neid. Aga ei, ma arvan, et tänapäeval on ikkagi seda infovoogu nii palju igasugus, mitte ainult jalgpalli ajast, noh, kõike. Et aastal 98 oli see päris rahulik. Sul oli televiisor, sul oli ajaleht. No jah. MM oli väga suur sündmus. Noh, muidugi täna on väga suur sündmus, aga tollel ajal oli ikkagi selline, et kõik olid naelutatud telekate ette. Ja... Austatud külaline, mul on sulle pakkuda, kas tanker nulli, koola seerot või fantat? Kas fanta on tavaline või ka seero? Siis ma võtan selle tanker nulli, palun. Palun.
sest et jah, need jalka asjad, mängijate klubisid ma enam, ma arvan, ma ei tea enam kaugel nii hästi, kui ma poisid teas. Siis oli kõik peas. Vaata siis jah, siis see oli olulise ka peab olla selles mõttes ikkagi, kui sa... Siis oli ka see, et kui sul peas ei olnud, siis sa pidid põhimõtteliselt, minema raamatukokku, võtma ajakirja ja seal teada, mis ajakirjas midagi on. Okei, 90-tel juba oli internet ka olemas natuke. Suht Reinu Bitsan. Ta ei ole nagu... Reinu Bitsan. On lähed. 2000 alguses ma olin Tartu ülikoolis, tean. Pitsa poestab siia mainis seda Reinu Pitsat, kus juures. Ta ei maksa eriti palju, mingi 4 kulli on see terve ratas ja saad poole kaupa kosta. Veits kuiv on nagu. On jah, väga kuiv. Kui võtame siis märja pitsa kõrvale. Vaata, mis siin on. Kanoid võiks kõrvale panna kuna. Kata üks kinnu. Nii. See on mingi valge sorti. See on vanusele 12+. Aha. Noh, vähe teravam. Ma lendan sellega. Lapsed ei kannata siis, nii teravate. No ega jah. Ja panen siia peale. Siin saate eelselt paar sõna rääksin, et ega mees FIFA mängis viimati ööst aastal 98. Ma ilmselt mängisin paar aastat hiljem, aga viimane FIFA, mida ma olen mänginud, on 98 World Cup. See, mis algab Blurry Song 2-ga. Selles mängus oli Eesti koondis. Ja selles mängus ainus Eesti koondise nimi, mida öeldi välja, oli Urmas Rooba. Ei, öeldi ka Meelis Rooba. Rooba. Kaks Roobat oli, mõlemas öeldi välja. Ja minu mõelest olid Zelinski ja Kristall olid ka. Aga noh... Neid ei öeldud välja ju. Minu mõelest oli paar tükki veemida öeldi, aga okei. Ärme vaidle. Ja mis selle Eesti overall oli? Ei olnud palju. Aga ma Eestiga tuli maailma meistriks ära, see oli. Mina ka. Ja Vanuatuga tuli ka, tõenestuks ära tulla. Okei. Ja kõige ägedam oli selle mängu puhul oli see, et millest minu... Ma jälgin sotsmeedias paar sellist jalgpalli retro kontot. Ütleme nii, mis ilmselt ongi eelkõige selle 90-tates, natuke on 2000-endates. Ja mida nagu meenutakse selle FIFA World Cup 98 kohta, oli see, seal mängus oli see indoor mode, kus oli siis põhimõtteliselt nagu nii-öelda puuri jalgpall, mist äkki paistlik öelda. Ta oli idee poolest, muidu olid nagu staadion nagu ikka, siis oli selline klaasseintega väljak, väikesed väravad, mängiti vist 4-4 või 5-5-le seal sees. Et seda nagu meenutatakse nendel retrokontudel siia maani kui midagi väga punki ja eripärast. Minu mõeldan, et seal sai teha, oli siuke nukk, kus sai toorutseda. Jaa, sai punase kaardi. Seal vist ei saanud, seal ei saanud kohtuniku eest ära joosta. Aga veel enne seda 90-tel oli üks mäng, vist oli Sensible Soccer selle nimi, mis on selline suht algeline värk. Ja see oli see, et kui piisavalt pikalt kohtuniku eest ära jooksid, siis kohtunik põhimõtteliselt nagu süsteem unustus ära, et sul kaart on. No okei, teha saate. Siis et politsiid teest ära ja siis tärnid kaovad ära. Okei, teha on jälle asja, millega kunagi ammused esimest mängisid, rohkem ei tea midagi. See oli suht sama aeg, vaata. Aga ega me sind ei ole juhuslikult kutsunud just sellel ajahetkel stuudiosse. See on ilmselt meie nüüd viimane jalkalõibo enne EM-i. Just. Just sel puhul oled sa siin ja ta ju hakkab meil pihta täitsa järgmine nädal. Või juba see nädal või? Mõne päeva pärast ju. Reedel. Reedel? Reedel on oma mängu. Saksamaa, Šotimaa. Mina lähen ise, lähen esmaspäeval. Mis mängu sul oli? Sul oli Kreeka? Ei, Kreeka ei jõudnud. Kreeka asemel on Gruusia, nii et ma olen nüüd siis Türgi Georgiat lähen vaatama. Ja siis... Tuleb kindlasti väga äge mäng. Jah. Täiesti raudselt, just meelt atmosfääri pärast. Muidugi. Ja teine, mis võib isegi olla ka täitsa atmosfääri pärast äge, on ka väike tarbi, on Rumeenia ja Ukraina. Noi. Aga Gruusia on varem olnud EM? Mitte kunagi. Noo. Ma nüüd ma ei kontrollin fakte enne saadet üle. Ma ütleks peast, et ma ütleks ainukene debütant see kord EM-il. On Gruusia. Sest et muud Albaania on ju korra olnud juba 2016 ja niimoodi. Aga meil oli ju see probleem, kus nad lehvitasid seda kuradi Kotkasele. Kotkast lehvitas ka veel sveitslane mängus Serbiaga.
see oli see Shakiri, Shakiri tegi ja Granit Xhaka ja mängus Serbiaga, keda ajas see siis närvi, sest et see Kotkas on ju Kosovo ja Albaania sümbol. Yeah. Mm-hmm. No see, kui poliitiliseks saab jalgpalli ajada, selles mõttes, et kuidas leiab neid Aldoone, see on päris võimas. Ja vaata, kuskil mujal peale jalgpalli nii-öelda avalikusse eriti närvi jääma, seda prooviks ka. Sest et see on jälle see näitab seda jalgpalli väge vaata. Et kuidas just nimelt jalkas seda kõike tehakse, seda kõike pannakse tähele, seda võimendatakse, lõpuks seda ka karistatakse ja või selle üle arutatakse. See on nagu jah. Vaata jalka on siuke igamehe sport ka, et võib-olla mingisugused kriketimehed üldse ei vaevu nagu selle peale. Suudetakse nagu mööda vaadata võib-olla. Jalka, see vaatajaskond on ka ikkagi tohutu selles mõttes. Seal läheb korda. Kui sa seal teed ükskõik mida, see jõuab kohe üle maailma. Aga Türgi, mis see Türgi, Gruusia? Jah. Kes neil veel alagruppis on? Ma nüüd peast ei... Tšehhi ja Portugal. Okei. See, nüüd on kolmas kord on EMC süsteemi, kus on 24 satsi, mis tähendab, et sul alagruppidest 4/3 kohta saavad ka edasi. Aga mis loogika alusel see on? Kolmandad kohad pannakse põhimõtteliselt pingerite, esmalt punktid, siis väravate vahe. Okay. Aga iga üks muidugi mängib oma alagruppis selle välja. Seal on siis eelis ka natuke sellest, need alagruppid, kes mängivad oma viimase vooru hiljem, seal nii-öelda osad satsid teavad, mida nad peavad tegema, et kolmanda, tõusta nelja parema kolmanda koha omanikusega. Yeah. Aga mida see tähendab, et sul lähevad 4/3 kohta ka edasi, et neid mänge alagruppiturniirid, kus midagi vahel ei ole, peaaegu ei olegi, sest isegi kui sa kaks mängu esimest tappa saad, siis reeglina sul, kui sa nüüd väga suurelt pole neid saanud, siis enamasti sul säilib variant ikkagi veel ka 16 sekka pääseda 80 finaali. Et see on see turniirisüsteemi siis nii-öelda üks võlu. Selle pahu pool on see, et skoorid pigem kipuvad jääma madalamaks. Aga see teeb, igal süsteemil oma head pead. Aga ja siis vaata, kui see EM laienes 24 satsi peale 8 aastat tagasi, siis oli suur kartus, et kurat, et ei anna taset välja. Et 24 koondist tase läheb alla. Kaks EM järjest oleme näinud, see ei pea absoluutselt paika. Euroopa jalgpallis rahulikult on olemas see sügavus, et mängida 24 koondisega finaalturniiri. No, eks sul see, need nii-öelda nõrgemad tiivid ka hakkavad seal, kuidagi kannustavad sellest, et sul on vaja performida, muud lihtsalt tule välja. Aga rääkides nendest formaadimuutustest, mis sa arvad sellest meistrite liiga formaati minekust? Sellega on, tähendab, ma arvan, et see, ma tahaks loota, et see õnnestub. Ma ei nagu ei hala selle pärast ette, sest et tegelikult asi, mille ta ära jätab, on see, et Madridi Real mängib kaks korda Raskradi Ludo Goretsiga. Või et Manchester City mängib kaks korda Zagrebi Dinamoga, kodus ja võõrsel. Et seda asja, et nad kaks korda omavahel mängivad, pole kellelgi vaja. Korra mängivad väga okei. Kas saad kätte või mitte, aga enamasti on see, et sellistest keissidest mingi 80% oli niimoodi 6 punkti võitjale ja kaotajale 2 parankat. Ma ei ole nüüd täpselt kurssi ennast viinud, kuidas see süsteem ka välja hakkab nägema, et seal on ikkagi alagruppid on ja... Ei, ja alagruppid on üks liiga ainult on ja kõike mängi ju kõigiga läbi. Kui palju aega on? Meil on, lööme mängu käima ja selle kõrvale võime rääkida. Okei. Okay. Kõike mängi ometi kõigiga läbi või? Nii. 36 satsi. Kõik on ühes tabelis. Kõik satsid mängivad 8 mängu hooaja peale. Kõik 8 mängu on 8 erineva vastasega. Mitte ühegagi mängi 2 korda. See on põhijooaja. Okei. Ja need 8 vastast, pooled kodus, pooled võõrsil. Ja need 8 vastast valitakse siis sulle niimoodi, et sul on need 36 satsi omakorda on jaotatud 4 tugevusgruppi. Okay. Igas ühes 9. Ja nüüd iga sats saab igast tugevusgruppist 2 vastast. Kõige kõrgemast 2. Teisest 2, kolmandast 2, neljandast 2. Ja iga ühega mängib ta, pooltega mängib kodus, pooltega võõrsil. Ehk et ja lõpuks pannakse kõik kokku samasse tabelisse. Punkt on teks ikka nagu tavaliselt. Aga lõpuks on see, et kui näiteks 3 satsi võidavad kõik oma 8 mängu, siis selle, kes nagu põhiturniiri võidab, otsustab väravate vahe. Ja siis 36-24 pääsevad edasi. Okei, okay. Ja palju mängu hakkab tuleb? 8 tükki lähevad otsa päris... 8 finaali ja 9-24 mängivad ühe play-off ringi juurde. Aga mänge tuleb päris palju juurde siis ju? Või... No, kui siimani mängis iga sats 6 mängu,
alagrupis, siis nüüd mängib iga sats kaheksa. Okay. Igale võistkonnale tuleb kaks mängu juurde, aga noh, turniirile endale tuleb muidugi palju juurde ja siin peaks matemaatikat tegema. Mõtlen, kas nad mahutavad selle siis kuidagi nagu hakkavad varem pihta või teevad tihedamalt? Varem pihta ja ei hakka, ikkagi septembri keskel hakkab alagrupi turniir, aga alagrupi turniir kestab jaanuari nii välja. Okei, okay. Tavai. Et noh, näiteks kui mõni Eesti jalgpalliklubi peaks jõudma Euroopa liiga, see tulus teise eurosarja alagrupi turniirile. Mõlemad on nüüd samad, on, nii meistrite liiga kui Euroopa liiga. Ja need on mõlemad sama süsteemiga ja konverentsi liiga, see kus Flora üks aasta mängis. Seal on ikka niimoodi, et sul on ka samamoodi 36 satsi. Ja üks liiga, aga seal igaüks mängib kuus mängu, mitte kaheksa. Okei. Okay. Okei, okay. aga kui jõuab siin Euroopa liigasse, siis on tuleb üks kodumäng mängida jaanuaris. Ja kui mängid konverentsi liigas, mängid raudselt detsembris ühe kodumängu. Mm-hmm. Ehk et noh, siis on vaja Ale Kokk Arena üles küpsetada või või jälle 100 tonni kui. No, aga nii on. No, ja. Ega näe muidugi. Noh, iseenesest jalgpallisõbrale ju mänge tuleb rohkem, on ja. Kuidas see nagu see ülesehitus hakkab välja nägema ja mis eripärad seal tulevad, miks seda siis näeme? Ma arvan, et see kindlasti tuleb see asja, et neid noh, teisipäev kolmapäev on endiselt mängupäevad, aga hakatakse rohkem kick-offi aegadega varieerima. Mm-hmm. Et, noh, praegu on olnud see, et see on kaks kick-offi aega, üks on olnud vist 19.45, teine 22.00, meistrite liiga õhtul. On see, ilmselt see 19.45 nagu väga allapoole ei tulda. Ilmselt esialgu äkki jääb ikkagi jah, need kaks tükki. Aga tegelikult kannataks teha isegi niimoodi, et sa vaatad kolm mängu järjest ära. Et no alustad, no, tuleb vaadata Kesk-Euroopa aja järgi. Tund aega meist nagu, võtta meie kellast üks tund maha. Euroopa läheb koju võtma ikkagi. Jah, jah. Et noh, kell kuus. Ja seal on suured linnad, see ei jõua väga kiiresti. No, jah, no, aga pead paaris vaatama. Jah, jah. Et eks näis, kuidas see asi minema hakkab, aga noh, selge on muidugi see, et neid kõiki mänge ära vaadata on neetud keeruline. Natuke on, jah. Kuule, lööme mängu käima. Aga äkki siis avamängu, jah? Oled sa reeglitega kursis? Ei. Meil käib niimoodi, et mängime kolm mängu. Ja. 200 euri peale on iga mäng. Nii. 200 euri ei tule sinu ega meie taskust, vaid tuleb Unibeti taskust. See, kes võidab, saab siis selle 200 euri panustada selle samale mängule. Aha. Ja kui sa ütled, et sa ei ole varem või sa ole ammu mänginud, siis me võime panna siin väikse 20 aastat. No, siis paneme mingi handicapi ka vahele, et kus sul on ka huvitav. Et meie oleme siin mänginud, viimati mängisime nädal tagasi. Mm-hmm. Et mis mängu me teeme? Ma teeme, tehke ava mäng. Saksamaa kellega see oligi? Shotlastega. Saksamaa, siis võtta sina Saksamaa. Sellele Bayern Müncheni meeskonnale ma hea meelega tahan. Ma seda asja olen elus esimest korda käes. Õpeta sõbra, nuppe. Ausalt. Sööt on siit. Yeah. Liigub siit, on yeah. Ja peale lööb siit. See on sööt, see on löök. See on peale löök, sööt, sender plus. Ah, okay. Läbi sööt, kui vaja on. Okay. Kõige olulisem algus on ikkagi sööt ja peale löök. Aha, jah, sööt peale löök, okei. Okay. Ja panen üks tagasi, siis saad Saksamaa kätte. Teisele ei. Poole, üles. Teisele. Ei, kurat, edasi hoopis oli. Vot nii, põmaki. X viib siin edasi õigesse kohta. Nii palju, võib veel võetud X-i. No nii, no. Vahetus ei viitsi vist teha. Ei hakka siin, jah. Ja lähme mängima. Ma annan sul palli, saad natukene testida, vaatad mellad. Mis meil see handicap ajal on? Ma ei tea, 4 või? Kau mäng kestab? Mäng vist on 6 minti on poolek. Või on 5 minti, 20. 4 poolek, jah? No teeme 5 pool, kui sa tõesti ei ole nagu mäng. 20 aastat mänginud. Teeme siis 5 pool. Ehk siis tuleb hoida kindlat kaitset. Jah. Ise oled kelle poolt? Me palju on sinu käes mõlla. Uruguay, aga tema vist seda ei mängi. Aga Euroopas? On sul mingisugune kindel... Oi kurat, me valesti. Mõtlen. No, poisina olin Inglismaa muidugi, on ju. Kas siis tuleb koju see aasta? Ütleme, ma arvan, et on šants parem, kui ausalt öelda isegi kunagi minu mälu jooksul. Ja ma arvan, et šants on isegi parem, kui sellel Beckhami ja
ja Cherry ja Ferdinandi ja Gerard Lampardi ajastul. No miks et, nii? Southgate pärast, sest Southgate on suutnud selle satsi nagu natukene... No ta on suutnud tegelikult Inglismaa koondis ümber kogu selle ärevuse maha võtta. See on oluline, et mehe, vaata lähedal oleva mehe valib sellest üle. Et kui palli ei ole sinu käes on ja siis vajutad seda nuppu. No tuleb proovi võtta ära. Siis sa juhid seda tüüpi. Ei, ma mõtlen, kuidas ma vea saaks teha sulle. Livistad sellest loopäässi lukust. Juhid tüüpi, kes praegu on see kaugel, aga vahetas ära. Vups, nüüd oled see tüüp seal. Jaa. Nii, liigu lähedale ja hakkab toorutsema. Näe, olemas. Okei. Ei, see on sorry, aga jah, veits. Nii siis, aga... Et treeneri pärast puhtud. Southgate on suutnud tegelikult Inglismaalt selle ärevuse maha võtta. Kui sa vaatad nüüd... ei. Kui sa vaatad seda Inglismaa tulemusi eelmisel kolmel turniiril, siis... Need on olnud, on ju poolfinaal, finaal, veerandfinaal. Selle seeria pole neil kunagi varem ajalus olnud. Okei. Ja ma arvan, et noh, neil on, aga noh, see ei tähenda, et ma arvan, et soosik nummer üks on Prantsusmaa. Ma vaatsin Unibeti koefitsiente ka eile vaatsin üle. Et seal on, kurat, jooksenud sinna kuskil. Miks mul nii aeglane meel? No. Et seal on see, et on Prantsusmaa ja Inglismaa on kaks esimest, siis tuleb väikele paus, Saksamaa on number kolm soosik, siis on veel väikele vahe ja siis on Hispaania, Portugal on võrdsed, neljas viies ja siis tuleb päris tükk tühja maad. Ja seal järgmine kolmik oli vist Holland, Belgia, kurat see kaitse on täiesti useless. See on Saksamaa. No, Saksamaal peaks... Mina mäletan Saksamaal seda aega, kui taga olid Mattias Sammer, Jürgen Kohler ja sealt ei läinud mitte keegi läbi. Ja mäletan ka mina seda aega. Christian Wörns oli ka. Wörns oli ka kõva vend. Ta sai vist MM-i veerandfinaalis Bulgaaria vastu punase kaardi. See oli see pedofil Metzelder oli ka. Aga mäletad sa, mis see Hollandi ja Belgia satsi golf oli seal suurusjärgus? 15. 15 või? Jah. No jah. 15 ja... Päris kõrge koeft. Belgia on nagu ennast sügavust liiga palju. Belgia minu mõelest on... Belgia häda on see, et nad on ikkagi... Nad kunagi ei ole nagu kokku mänginud ikkagi suurturniiridel. Et mingi selline häda on seal. Või see nüüd oli halb. See on kõige kindlas. Oi Jeesus! Kes on see? Selle peale mul tuleb meelda üks nali, mis ma Twitteri selle nägin. Ma olen EM-finaalturniiriks valmis. Mul on külmkapis õlled välja valitud. Kui Hispaania mängib, joon ma San Miguel, sest see on Hispaania õlu. Kui Taani mängib, joon ma Karlsbergi, sest see on Taani õlu. Kui Saksamaa mängib, siis ma joon Paulaneri, sest see on Saksa õlu. Kui Šotimaa mängib, siis ma joon Karlingit, sest see on sitt. Kui suures ise peale seda Saksamaa reisi kohe lendan Šotimaale. Samal õhtul on see Šotimaa. Šotimaal on kindlasti väga hea tulnud ka, aga Karling sai seal pihta. Ma olen Liam Gallagheri kontserdil. Okei. Nii. No vaata, Noir on päris hea, aga rebound oli sees. Üks olemas. McGregor. McGregor. Saksamaal on vist päris suured ootused peal, vähemalt sakslaste enda inimeste ja fännide. Eks sakslastel ole alati, neil oli ju tegelikult olukord oli päris halb juba. Pärast seda MM-i nagu asja ei ole ja midagi väga tulnud 10 aastat. Nad pärast 2016 EM-i on ju järjest ikkagi põrunud. 2018 MM-il ei saanud alagrupist edasi. Kaugel auti. 2020 said ingliste käest 8. finaalist tappa ja nüüd eelmisel MM-il on kaalagrupist edasi. Eks ta... Mina ei saa seda, mis seal tegema peab. Umbes nagu... Pealtvaataja positsioon on ka hea välja.
et neil oli nagu ootused madalanud või vahetsid, noh, Hansi Flick sai siin veel kinga, võtsid Nagelsmanni. Nagelsmann, miks ma sinna löön selle palli? Nagu huvitavalt. Mul hea taktika. Uinutav. Nagelsmann ju alustas ka niimoodi äpardunult, aga nüüd märtsis mängisid hästi. Ja no nüüd see tõstis koheselt ootused ülesse. Eks, ja noh, kodune EM, et ikka, et nad loodavad natukene, et juhtuks sama, mis juhtus 2006, kui nad läksid ka tegelikult suht ebakindlas seisus Jürgen Klinsmanniga kodusele MM-ile ja lõpuks jõudsid poolfinaali. See oli... Seda mäletad hästi, on ju. Noir on hea ikka, mul lemmik mees. Et sulu seis, nüüd asu rolid igale poole. Pool väravad. Oota, aga 2006 oli Hispaania aasta. Finaal ei olnud. Miks ma sinna olin, ma ei tea. Finaali, ei, nad kaotasid poolfinaali. Ah, oota, 2006 oli see Materazzi ja Zidane kokkuvõttes. Jaa. Nad kaotasid poolfinaali Itaaliale mingi lõpu väravat, aga lisa ja lõpus kaks väravat läi Itaalia, vaata. No nii. Pikk ette ise järele. Ei lähe ju. Ei taha minna, jah. Ma ei oska minna. Aga mul on ka apu siin, ma pean hakkama liigutama. Aeg on armutu. Et... Nüüd on aeg, jah. Rahvaliigas on see, et kui sisse lüüaks, siis saab vähemalt seera, saab puhata veits. Siin ei saa, paneb kohe edasi. Fun fact. Mis ma arvan, et ei tea sina, ega ei tea mina. Või tead, mina tean, aga sina ei tea. Ma olen löönud sulle rahvaliigas ühe värava. Umbes millal? Mingi äkki aastal 2012. Mis satsi sa mängisid? FC Like and Share oli selle satsi. Oliver Lombi satsi oli. Jah, okei. Ja Snelli areenal toimus see sündmus. Mis on igavesti jalgpalli ajaloos. Okei. Minule väravaid löö... Ühe assisti vist andsin ka, ma ei oleks kindel. Ma pean sulle kahetsustundega ütlema, et neid inimesi, kes mul väravaid on kahetsusväärselt palju. Oota, mis positsiooni sa... Väravas, eluaeg. Väravas, jah? Eluaeg. Lemmik meeskondi, ma olin alati väravahtid järgi lapsest saadik. Okei. Ma olin kaheksa, kui ma läksin jalka trenni ja siis, noh, ma olin, noh, ega ma olen pigem lühikesemat sorti ja noh, ma olin poisina. Kökki oli ka väga lühike, jah? Poisina olin ka lühikene ikkagi. Ma mäletan, et kuidas, mul oli kindel tahtmine väravas olla ja siis neljandas, viiendas trennis treener küsis, et Ott, et oled sa kindel, et sa tahad väravas olla? Ma ütlesin, et jah, ja noh, siis ma seal, siis noh, öeldi, et okei, et noh, siis oled. Ja tehti väravahi trenni ja tegelikult ma pikalt nagu see jalgatrennis ei käinud, et enamasti ma olen ikkagi ise õppijal tausult öelda väravahi asjus. Ma olen trennis, ma olen käinud ainult aasta tegelikult jalgatrennis. Aga noh, suvile seina vastu ärkasin kell 8 üles ja hakkasin suvile seina vastu palli peksma ja seda kinni püüdma. No niimoodi, vanemad ei olnud liiga rõõmsed selle üle, et neil oli nagu suvile vaata, aga mina lõin otsa seina vastu, tegin hommikul väravahi trenni, mõtlesin enda peas, kes ma seal kõik olen, et olin, kes meil seal olid 90. aasta MM-il, olid Gianluca Pagliuca näiteks, oli Itaalia väravaht. Teisele poole. Partees oli. 90. teel. 98, siis oli juba, siis ma olin veits vanem, siis ma juba vaatsin. Siis enam nagu ei tagunud palli vastu. Siis ma käisin aegalt õues hoovi peal ikka mängimas veel, jah. Ma olin ikka hoovi jalgat, ma olin ikka mänginud Mustamäel päris palju. Aga rahvaliigat? Nüüd enam mitte. Mis meil oli, 2019 oli meil just Ivan Hooaeg selles MG Keemikuga. Siis meil nagu sai jõud otsa. Okei. Nüüd 2018. Mis te oli 2018 viimalest? Meil ei kümnes hooaeg ja tegemata. 2010 me hakkasime mängima järelikult, jah. 2018 viimati mängisime. Äkki olid punast värvi satsel? Jah, punased. Meil on MG, tead, mida tähendab lühend. Mustamäe gümnaasium. Meil on klassivendide punt, oli seal, ütleme, selle rahvaliga satsi tuumik. Ja keemik oli meil pandud sellepärast, et meil oli koolis legendaarne direktor, oli keemia õpetaja. Keemia oli meie koolis selline... Mitte, et ta meie lemmik aina oleks olnud kaugel sellest, aga ta oli selline legendaarne märk ja siis meil
mõtlesime, et keegi peaks seal Kohtla-Järve keemiku traditsiooni auses hoidma ja panin endale sama nime. Ja oli siis rahvaliigas ette näidata ka midagi tulemusi? Tead sa, esimestel hooaegadel pigem vist võitsime rohkem kui kaotasime, hiljem kaotasime rohkem kui võitsime. Kuskile edasi mingi playoffi ei jõudnud või niimoodi. Kurat sõel mängud, minul need ikka see sõna tegelikult, aga siin FIFA-t mängides paratamatult läheb natukene sõna sessi. Aga mis seal oli, oli see, et kõige suurem mõnu meie sugustel pigem ikkagi, me olime pigem enamasti ikkagi mängisime endast nooremate satsid vastu, on ju. Selge, ossa kurat kui et kõige suurem mõnu oli see, kui suutsime mingitel noortel trennipoistel tuju ära võtta. Mängisime sellist inetut tuima, noh, koledat jalgpalli ja sellega võitsime. Mäletan, ükskord oli Kopli kunstigümnaasiumi tagas mingi staadionil. Meil oli alagruppi viimane mäng, meil oli teada, et meil oli saun oli juba kinni pandud ja no, õled olid külmas ja kõik oli nagu, noh, me tulime lihtsalt õhtutama. Jaa. Aga neil tüüpidel oli võitu vaja, et nad saaksid kuskid alagruppist edasi. Me kuidagi esimese poole ajal seisime pikalt kaitses ja mul oli väravus, oli päris hea päev ja igatahes vist esimese poole lõpus lõib ühe ära, aga ega nad mingi närvis ei olnud, nad arvasid, noh, küll ikka ära tuleb kuidagi. On, ja. Aga siis juhtus niimoodi, et me seisime seal 1-0 lõpuni ära. Kohtunik oli ka nende enda mängija, on, ja, nagu rahvaliiga sitte. Ja lõpuks ja kohtunik andis mingi tuimalt, ma arvan, mingi 10 või 12 minutit tuimalt nagu üle aega. No, ja siis lõpuks oli see, et kui nad oma järjekordse mingisuguse olukorra täiesti ära käkkesid, siis kohtunik lihtsalt irvitas ja vilistas ära. Ütles, et no, täiesti lootus, et aitab küll, ja. Aga sellised õhtud, need jäävad meelde, need on nagu kõige paremad tunned. Need on need suured Euroopa õhtud. Need on suured Euroopa õhtud. Just Porto Reali vastu. Kopli kunstigümnaasiumi staadionil ja pärast Kalev Spa saunas. On, no. Dortmund Malaga, kõik need kuradi sama nimekirja asjad. Ei, miks ta lööb? Väga hea. Uinutatud. Noier, sul on hästi praegu veel, mul on veel vaja. Mis mul on vaja? Kolme veel vaja. Sul on kolme veel vaja. Astor Raisk hakkama tööle. Toome poisid ette. Noier otsib selle eest. Et noh, sellised ja see on see rahvaliiga mõnu, et aga meil oli algus peale oli meeskonnas oli alguses peale alati poliitika, et igal mängul kõik, kes kohale tulevad, kõik mängivad. Et tulemuse peale ei mängi tulemuse peale, et me oleme rahvaliiga. Ja et, no, et ükskõik, mis olukord on, ja alati järgisime ka seda, ükskõik, mis mängu seis oli, et või oli ka ükskõik, mis tabeli seis oli, et me seda alati järgisime. Kõik, kes tulevad mängule kohale, kõik saavad mängida. No, Iir, hea vend, vaata. Midagi on mu käest õppinud ka. Ma ükskord võtsin samamoodi Tiimas Kiperski löögi ära Kalevi spordiallis. Täpselt samamoodi vasaku käega hüppasin kõrgele. See on ka väravahtide värk, et vaata, suured tõrjed jäävad meelde. Mis siis, et need minu suured tõrjed on olnud väga, väga madalal tasemel, aga need magusamad tõrjed, need jäävad meelde. Ega sa nagu oma trenniväravaid nagu mäletad ka või mingid trenni häid playsid, ei hakka üldse valetama. Olen käinud mõnes trennis ja täitsa nagu toimib. Näiteks mul on siia maali meeles üks, mis tuha kooli eest mängides tegin. Kus, aga aega on veel päris hea praegu. Sa pead uinutama. Uinutatud olen. Söödu mäng igem enda poole peal. No, võib proovida, kui seda oskaks, kuidas see käib, vaata. Iksis söödu. Ja ma sõin äkki sain isegi peale löögi kirja siit. Statistikasse. Jää. Aga... Kus see Mustamäel praegu see mingi uus Mustamäe veekeskus vaata on, seal oli tegelikult kunagi oli mingi vene kooli staadion, seal meil olid koolide vahelised põhikooli ajal alati. Seal ma olen teinud oma elu ühe parima seivi kord. Vist oli 54. vastu ja no ikka meil oli, juhtisime ühe väravaga, võit oli vaja ja mingi mängu lõpus no, mõnelt meetrilt käsi välja. Ja kuidagi põhimõtteliselt nagu võtsin ühe parema käega palli ära, reaktsiooniga veel surusin niimoodi maha ka, et see ei jäänud kuskil lahtiseks. Ma ei tea, kuidas see nagu reaalselt loogiline oli, aga midagi sellist juhtus. Ja siis oli ja nagu... Kule teine peale võib ka. Jah. Siis oli sellised asjad... Aga noh, see on mingi 35 aastat tagasi juhtunud siia maani meeles. Jah, tollel hetkel ju oluline sündmus on, jah.
Jah, eks ta sellised jalgpalli asjad kipuvad meie teema. See üks juba tõi sellise, annud ta söödab näe. Väga hea, väga hea, väga hea. Aga klubi jalgpallis? Et sa pärast seda, kui ma hakkasin kommenteerima jalgpalli, mis juhtus mul siis rahvusvahelis. 2007 lõpus oli siis vaatame selline asja, no Kalev Sport oli selline telekanal. Seal ma esimesed rahvusvahelised mängud tegin. Siis tegelikult igasugused sümpaatiad, mis varem olid, seda tööd tehes õudselt kiiresti kaovad ära. Noh, mul mingid varasemad sümpaatiad on, aga üldiselt ma olen kõige rohkem sõimatud saanud nende klubide, fännide käest, et miks sa meie vastu oled, kes mulle tegelikult on kunagi olnud sümpaatsed. Mis on minu jaoks selline päris hea, päris hea check, et järelikult teel, mis tööd päris okei. Ma olen nagu kuulnud kuskilt, et sa Unitedi fänn olid. Fänn ma ei ole kunagi olnud. Ma sümpaatia olid. Räägime sümpaatiatest ikkagi. On nemad mingil ajal natukene olnud, aga mitte nüüd see põhiline. Ma ausin ka, et ma selles mõttes olen väga halb jalgpallifänn. Mul need kõik need klassikalised jalgpallifänni reeglid, et ma neist ausalt kinni ei pea. Et ma vahetan lemmikuid, need, kes mulle pigem meeldivad. Vastavalt sellele, ma, see on nagu selles mõttes, töö on selles mõttes selle jalgpalli fänni minu suhteliselt ära kustutanud, ma nagu fänn on jalgpalli teist moodi. Ja. Ega vist on keeruline niimoodi, kui sa oled selles jalgpallis nii igapäevaselt sees, siis nüüd hakata... Ja, no Eestis ka samamoodi, et noh, no, Eestis on nii palju, et Tartu Tammeka on mul nagu lemmik satsa. Premium liigas, seda ma täitsa nagu tegin ka, mul Tartu aegadest, kui ma ülikoolis olin, sellest ajast on nagu meeles. Ja meeldis. Kas Tammek on kunagi hästi ka mänginud? Mõnel hooajal nagu on paremini välja, kui viiendad kohad siin mõned on olnud, aga... Ja liiga hästi ei lähe. Seda, mida nad ise tahavad, meil pole õnnestunud saada. Kuule, mul on sul häid uudiseid, sa võitsid. Ja ma sain aru, jah, aga ma ei saa aru, kuidas. Sest me andsime sulle 5,5 väravat vette ja mul jäi 2 puudu, nii et no. Siin on see mäng, mille peale sa saad panustada. Ja... Seda, kuidas ja mida sa panustad, sa saad täitsa ise valida. Aga 1,4 peab olema miinimum koefitsient. Ma vaatan siin, mis... Shotima 11. Mina olen ikka nende suurte koefitsientide otsija. Shotima 11 on kohe pakkuda sulle. Ei, no rist 2. Mis on? Saksama ei võida. 3,80. Okei, see on natuke vähe võitu. Okay. Teine variant on see, et Saksama taub puuri täis ja seda ka ei juhtu. Ei, kuule, see 3,8 on täitsa hea. Saksamaa ei võida. Mitte ma seda tegelikult arvaksin, et niimoodi juhtub, aga 3,8 sellel on päris okei. Kui pakutakse aina sellist? No, piisse läheb siis. Ja siin tuleb isegi heaks kiita see panus. Saadame panus heaks kiitmiseks. Võtta, kus magnaadid. 6,7,1. Vai. Aga see on nüüd see... Aga oota, siis on 23 kulli veel oota peaks kiitu. No, ikkagi kiidavad heaks, miks ei peaks? Ma arvan ka. No, väga panus. Mis meil siis veel tulemas siin on? Olen teie podcasti tihe kuulaja. Isegi? Mul on neid kurdi mitu. Vutikohus. Vutikohus. Seda ma teen, jah. See on iganädalane jalgpalli informatsioon tuleb minu põhimõtteliselt sealt saatest. Okei, okay. Sest me Andresega, me oleme Andresega ju väga pikalt koos töötanud, et kui ma 2007 õhtulehte läksin, siis noh, tema mind sinna kutsus ja me oleme hiljem veel Postimehes koos töötanud ja noh, me tunneme teineteist väga pikalt ka, et meil seda saadet meeldib teha ja noh, me oleme tegelikult vist ka hetkel, kui ma eksi ikkagi kaks kõige pikema staasiga tegev jalgpalliajakirjaniku Eestis. Mm-hmm. Et kes nagu on noh, püsivalt olnud jalgpalli juures kajastamisel. Teil on vahepeal väga mahlased arutelud, mis lähevad tihti üle vaidluseks. Mm-hmm. Kui palju te ette planeerite? Saate plaan on paigas, aga vaidlused need tulevad spontaanselt. No, millest rääkida on enam? Millest rääkida on paigas, aga te ei lepi kokku, kummal pool on või ei seda, rääkida. Okay. Me nagu kunstlikult ei võta neid poose. Ma tegelikult üheski ma saatan, et sellise kunstlike poose ei võta. Võimalik, et mõned võtavad, mina seda ei tee. Et ma nagu räägin naad seda, mis ma arvan. Et no, mm-hmm. Vahel juhtub see, et saatejuhid arvavad minuga, teised saatejuhid arvavad minuga samamoodi, aga vahel ei ole niimoodi, et noh, siis on jälle naa. Mm-hmm. Et noh, aga tegelikult isegi vaata, kui nagu oled samal nõul, siis ka seal on võimalik ikkagi noh, leida mingeid huvitavaid nüansse. Nüansse, jah.
et eks ta niimoodi käib. Nii. Mis sul hetkel kõige niisugusem veendunum arvamus on jalgpalli kohta? Üks kindel. On see mingi poolaku teema või on see, või on see, on see midagi muud? Üks asi, mis mulle praegu nagu siiralt ei meeldi ja mis ma arvan on, on ja ma kardan, et see võib hakata ka Euroopa meistrivõistlus ära rikkuma, on, on nüüd kohtunikud. Ja nende see mingisugune hoiak, mida sa nägid meistrite liiga finaalis, Borussia Mendel laut esimesel poolajal kaks kollast sellest, et läksid kohtuniku juurde. Mm-hmm. Ja seda kardutavast me hakkame EM-il ka nägema ja ma olen, see jalgpall ei taha seda. Et kohtunikud peavad ise hakkama saama sellega ja kohtunikule ütlemine on jalgpalli normaalne osa minu mõelest. Kuskil on piir, aga see piir kindlasti ei pea olema niivõrd range, nagu praegu kohtunikud tahavad seda kehtestada. See ei ole põhjendatud, see ei ole jalgpallile hea, need kaardid rikuvad mängu ära. Ja lõppukokkuvõttes on see, et noh, kohtunikud peavad teenindama jalgpalli, mitte jalgpalli ei tule sättida selle järgi, kus kohtunikud on mugava. Mm-hmm. Aga sa arvad, et see on tehtud puhtalt selle jaoks, et kohtunikul oleks mugav? Jaa. Noh, tal on nagu lihtsam see kaart ära anda, siis ta ei pea seal nagu ise... Nad ütlevad, et see on eeskuju värk, et sa pead, et see võetakse üle mingitele noorte ja madalamatele tasemetele ja et seepärast me peame seal üleval tipus eeskuju näitama. Ma ei usu, et sellel mingisugune eriline mõju... Itaalia valida. Teeme sellise suurkohtumise nagu Itaalia, Albania. Itaalia või? Kus ta tuleb? Ma ei usu, et sellel niivõrd otsane mõju on esiteks ja teiseks, see on lihtsalt ebaõiglane. Ma nüüd ütleksin, et siin Itaalia on ilus vorm nagu ikka. Ebaõiglane on, jah. Vaata, millal see tulema hakkas? See ju muutus nüüd eelmise MM-iga, nii Katari MM-iga. Ei, vaata, seal on see oluline vahe, et MM-il seda pulli pole. MM-i juhib FIFA. FIFA paneb paika reeglid ja juhtnöörid. Ja FIFA on võtnud väga selge hoiaku, et nemad tahavad oma maailmameistrivõistlusi võimalikult väheste kaartidega. Nii kollased, punased, mida vähem, seda parem. Ja kohtunikul antud konkreetsed juhised, et ärge antke, kui vähegi võimalik. Mis nende loogika on, et kõik saaksid mängida? Jaa, nad tahavad 11-11 minu vastu jalgpalli näha. Ja tõsi on see, et, seal on, aga kus juures seda, seda kõike võimaldab see, et varre on tulnud, mis tähendab, et kokkuvõttes toorutsemine on mängust ikkagi suhteliselt ära kadunud. Tippmängus kõik teavad, et toorutsemine karistatakse ära ja sellepärast on toorutsemist üldiselt tippjalgpallis vähem, mis võimaldab ka neid, ütleme, kaartidega natukene ringi käia. Aga UEFA, Euroopa jalgpalliit on teistpidi selle arvamusel. Donnarumma on ka hea. Et nemad tahavad nagu kaartidega ikkagi siin, kuidas öelda, laamendada ja näiteks see Borussia mäng, võtame selle meistrite liiga finaali. Niko Schlotterbeck sai 40 minutil umbes Borussia keskkaitsja, sai protesteerimisest kollase kaardi. See tähendab seda, et Borussia keskkaitsja oli terve mängu, edasise mängu oli kiki varvukil, ilma et oleks teinud tegelikult vastasele mingit viga, ta ei olnud teinud jalgpallilist viga. See on lihtsalt see, et kohtunikule, ma ei tea, oli vaja meeldida oma ülemustena ja sellepärast selle kollas andis. Ma olen väga tige sellist asjade peale, ma arvan, et see ei ole jalgpallile hea. See oli tühtu kollane, jah. Noh, seal oli ju, Hummels oli lähemal, oli ju samamoodi protesteeris, aga vist mure oli selles, et Schlotterbeck jooksis mingi pool väljaku pikkust kohale. Sa kutsud siia mõne kohtuliku, nad hakkavad ilusasti sulle rääkima kantseliidis, kuidas kõik peabki täpselt niimoodi olema, nad kasutavad sellised toredeid väljendeid nagu leppimatus mängu vastu ja ebasportlik käitumine ja nõnda edasi. Ja, tegelikult see ei ole, minu mõelest seda ei ole jalgpallile vaja. Ehk et lõppkokkuvõttes see point, mille ma jõuan jällegi, on see, et kohtunikud, kurat, ma ei tea, mis te saada. Kohtunikud peavad teenindama jalgpalli, mitte vastupidi. Jalgpalli ei pea panema kohtunike järgi. Muidugi. Et see on nagu üks asi, mis on. Varriga, ma arvan, ei ole midagi hullu, et varriga, ta läheb paremaks. Selline käkk. Ei saa öelda, et ma poleks enda elus päriselt ka sellise teinud. On nüüd tulnud. Kuidas see nüüd juhtus? See on siuke asi, mida ma näen esimest korda siin mängus. Sama. Või selle saate jooksul. Kõmaki.
Ma vist ei ole üldse FIFA sellise asja nagu võla. Jah. Ei, tahtis oba. Sellise kiire ette panna vaata, aga... Pah, vasta Larfi. Nüüd sa ise karu. No, tore. Huvitav. Hetke seesuga ikkagi otsi sina võidad. Et, kui kõik, sa... kõik on kontrolli jälle siia. Kõik on kontrolli jälle, jah, praegu. See ju... See käib asja juurde. Kes Eesti liiga võidab see aasta? Levadia. Paistab, et Levadia, jah. Ma ise ennustasin küll Florat, mul on... Siseinfot? Ei, siseinfot ei ole, aga ma olen eelmised 5 aastat järjest kõik alati Florat ennustanud ja 4 korda on nad nagu võidu koju toonud, et siis ei ole mõtet nagu hobuseid vahetada, vaata, et noh, veel seal Sokernetis ikka on see ennustus, et noh, toimesliikmed ennustavad, ma mõtlen, ma 4 korda 5 on ära toonud, et aga praegu paistab küll, et neil ikkagi noh, jõudu jääb väheks ja Levadial on ka nüüd toimunud, noh, alustus on ju väga hästi, aga noh, praegu on näha, et mingisugune normaliseerumine toimunud või noh, noh, teised on natukene järele jõudnud ja Levadia on natuke tagasi annud, aga kokkuvõttes nad on ikkagi teistest selgelt kindlamad. Et noh, Paidel on suured probleemid, kui meeldsi Paidel on 16 mänguga 7 kaotust juba kirjas, et noh, niimoodi medalitele ei mängita, et niimoodi vaat, mängitakse... Vaat, ega Kalev see aasta saanud... Ei ole, jah, seda hoogu... Ubo! Jah, aga ütleme, see ei ole nüüd teab, mis suur üllatus. No jah, seda, no, jah, seda no, pigem see eelmine hooaeg on üllatus. Ületasid ootusi, on ju. Aga noh, väga vinge hooaeg ja kokkuvõttes, noh, Kalev ei hakka tõmblema, et nad teevad nagu oma asja edasi. Taio Teniste tuli Kalevisse, selle üle on nii hea meel ausalt. Taio Teniste on kõva jalkavend. Tuli nüüd noh, 30, mis ta on 5 või 6, mis ta on, tuli sellest... põlvevigastusest tagasi ja nüüd tegi Kaleviga tiili aasta lõpul. Tal oli ju täitsa halvasti oli seal põlvega. No ikka puru, jah, kapitaalselt. Et... Oh! Mängid tulega, kurat. ja Eesti nüüd uue peatreeneri käel. No, esimene võit käes. Esimene võit käes. Siit saab ainult edasi minna. See oli päris ilus mäng, aga no muidugi... Otse eetris või läheb lindista? See läheb... Sa saad pärast ära võtta asju, kui sa tahad tõesti. Ei. Muidu läheb taoliselt muutmata kujul. Jaa, okei. Okay. Ei, ma mõtlen seda, et kas ta läheb tänavastul üles? Ei lähe, ta läheb reedel. Okei, no siis me räägime juba hetkel, kui see teine mäng Leedus on peetud. Ma täna õhtul sõidan Leetu, vaata. Kus homme on siis finaal, on ju. Et noh, see Fääriga mäng oli hea. Ma ütleks küll seda, et see 4-1 koor oli mõnevõrra parem või suurem, kui see mängupilt oleks nagu öelnud. Ma arvan, mängupildi järgi oli selline, noh, pooleteist kaheväravaline võit. Aga tuli kolmene, mis oli muidugi väga hea, et noh, seda emotsiooni oli vaja. Aga nüüd noh, aus on aru saada sellest, et kõik järgmised 7 mängu, mis Hennul sel hooajal, sel aastal koondist ees ootavad Hennu ja koondist, et need kõik on keerulisemad. Oluliselt keerulisemad, kui see Fääri saartega mäng kodus. Et meil on siin, noh, esmalt on see Leedu nüüd Balti turniiril ja siis tulevad sügisel rahvuste liigas aserid, slovakid, rootslased. Noh, keeruline. Väga keeruline. Aga... Aseritega kuidagi veel. Jah, aga noh, siin ongi tähtis on, et treeneril peab olema natukene aega töörahu ikkagi. Ja natukene aega, ma ütleksin, kuskil 1,5 aastat vähemalt. Ah, muidugi see esimene emotsioon on ju hea ikkagi, et see põhit ära tuli. See on tähtis, muidugi. Oluline, et... See on muidugi tähtis ja noh, ja seal mängus oli väga mitu asja, millele nüüd ka rõõmustada. Eks seal oli ka asja, millest tuleb nagu väga selgelt järeldused teha, et noh, et see, kuidas Pääri värava lõid, et see oli ikkagi suht lubamatu, on ju, aga... Kuidas nüüd õid? Ma kahjuks ei näinud seda mängu. No, said Audi rahulikult lahti mängida ja... Ai, aga sina olid see või? Ma olin see, ma niimoodi. Ja siis tuli tsenderdus, millel lubati Eesti kastis põrgata, siis tagapostis meie äärekaitsest hüppati üle ja lükati sisse. No. Vaata, see poole peal läks jutt jube lappesse, et kui sul juba pall kuskil kastis põrkama hakkab, siis on midagi keegi väga valesti teinud. Noh, aegajalt ikka, et kasti, põrkab kastis. Kastis peab pall olema puhas, alati. Aga sind ei ole kunagi huvitanud teised aspektid professionaalselt jalgpallis, kohtunikutöö, treeneritöö, skauditöö? Kohtunikutööd ma
kohtuniku tööd ma olen teinud ühel teisel spordialal Eestis kõige kõrgemal tasemel. Ma olen saalihokis, ma olen kunagi saalihokit mänginud, niimoodi, et Eesti meistriks tulnud ja Eesti koondisega, Eesti koondise koosseisus maailmameistrivõistlustel mänginud. Aha. Ka väravahina. Aga see oli hobisport, nagu see ei olnud mingi tõsine. Noh, see mina ei saa, ma ei saa seda tipspordiks nimetada. Noh, kaks korda nädalas tegime trenni ja suht hästi tuli välja. Aga on, okei, okay, räägi lõpuni, mul kohe on küsimus. Oi Jeesus. Ma vaja kõiksid selle juone võtta. Ja aga siis, kui ma saalihoki mängimisega ära lõpetasin, ma hakkasin saalihokit vilistama ja ma olen viis korda vist Eesti meistrivõistluste finaali vilistanud või midagi sellist. Et, no, et ma olen kohtunud kui teisel spordialal teinud. Jalgpallis ei olen käinud kohtunud kui koolitsid läbi teinud, et ma teaksin, millest on tegu ja ma reeglitega hoian ennast kursis ja kõige sellega, aga ei ma platsile pole tahtnud minna. Ok. Tahtsin küsida selle saalihoki kohta, et kas no Eestis ilmselgelt selles nagu liiga palju raha ei ole, et seda professionaalselt ei tee, aga kus ja kas see üldse on siuke sport, et on kuskil suur niimoodi, et Soome, Rootsi, Sveits on ja on täitsa superstaarid, elavad ära ja ostavad kortereid ja täitsa nii, ei, no ütleme kõige paremad, jah saavad laenu ja see ei, minu meelest ei Rootsi ega Sveitsi liiga täisprofessionaalne ei ole, aga mõlemas on profimängijaid oma jagu. Soomes on vist neid natukene vähem. Aga lõhesõnaga need kolm riik on saalihoki kõige suuremad riigid, Tšehhi on neljas. Et need neli on teistest väga pika puuga üle, ütleme nii. Ja no, Rootsi on see saalihoki, miks teda siin lähe? Ei tea. Mida ma vajutsin? See oli purakas. Õiget nuppu võetsid järelikult. Kogemata, jah. Üli kõva. See oli ikka väga suur ära. Selline tuts. Esimene pauk siuke vastu oma meie kukalt ja siis järgmine on siis see surve alt ka veel. Kusta siin edasi liigub. Silmade vahele väravahile või? Siuke purakas. No kuule. Kuule jälle väravahte jälle nagu mina kurata. Parematel päevadel. Aga, jah. Et saalihoki on jah selline... Kes on? No. Kiesa või? Kone või? Ongi? Jah. Et Eesti koondis meeskond jõudis tänavusel MM-ile ka. Eesti koondis on kõikidele MM-idele peale saanud läbi aegade. Et see kord ka valikturniirilt tuldi läbi, et nüüd detsembris Göteborg, ei, Malmös on MM. Oh. Meile väga tuttav koht. Võib-olla lähen sinna. Ma tean soovitada sulle kohe ühte baari. Mille nimi on siis Laatan? Baari nimi on Piivo. Ja seal saab ühte õlut, ühte peherovkat ja menüü on ka siuke küllalt lühike. Et sa saad pigem minimalistlik. Yeah. Minimalistlik, aga baar on täis Vanalinna ääres. Ja pea nuputama seal kaua seal menüü ääres. Et... Ja seal on kaks, ühesõnaga sellel baaril on kaks... kaks lokatsiooni. Üks on suurem baar ja teine on hästi pisike baar. See pisike baar on vähe armsam. Soovitan sul sinna minna. Okei. Okay. Ma sinna suurde vist ei jõudnudki. Me käisime ikka suures ka. See pisike oli meil hotelli juures kohe niimoodi 300 meetrit umbes hotellist, et siis nagu teine kodusel. Jah, et iga, meil oli iga õhtu oli kuidagi sisemine kohustus sinna baari minna. Jah. Ja isegi kui kõht oli täis või enam ei mahtunud, siis ikka läksid sealt läbi ja tegid kasvõi peheka. Tore oli see Malmö tegelikult. Ma pole varem käinud, see mõttes ei tea midagi öelda. Nii, midagi peaks tegema. Kuule, see üks oli päris hea sul. Jah. Selle pealt lõpuni seista oleks päris kunn. Oi. Aga skauditöö? See ei ole sinu teema. Ma ei arva, ma oleksin sellest tohutult halb. Tood mingi venna ja jumal halb enda. Päris siva jooksis, aga kõrvalt. Aga no, tegelikult selles mõttes, et ma ikkagi proovin jälgida enda valdkonna jalgpalli ajakirja, on see maailma trende ja siis sellega, selles vallas ennast parandada. Ja ennast täiendada, et ma nagu, noh,
jalgpalli sees on ka ikkagi erinevad valdkonnad ja minu valdkond on ajakirjanduses, sellega ma tegelen. Aga mis see jalgpalli ajakirjandusmaailma trendid on, kui ise puusalt paneks, siis vaata hästi palju huvitavaid või lahedaid siukseid YouTube kanaleid on tekinud nagu see Copa 90 ja kõik see värk. Ja, et sa mõtled seda või? Ka seda, et kuidas üldse jalgpallist rääkima peaks. Teine on see, et kuna minu selline põhiline, ütleme, minu see esimene leib ajakirjanikul on ikkagi on kirjutav ajakirjanik. Kuigi ma nüüd olen väga palju muutunud rääkivaks ajakirjanikuks ja ka kommenteerivaks ajakirjanikuks, siis mu see esimene kirg ja töö ja põhi on ikka kirjutamine olnud. Et ma jälgin ka seda, et kuidas jalgpallist kirjutaks, mil moel näiteks tehakse mängureportaas, mis on klassikaline mängureportaas on tänapäeval juba päris kuivasi, et mis moodi see tänapäeval huvitavaks teha. Ja mis need võtmed on? Segmenteerimine, hinnangute andmine ja segmenteerimine see, et sa pead selle asja nagu ära liigendama ja tükeldama niimoodi, et see isegi kui see tekst on nagu suht pihk, et need väiksed ampsud oleksid kõik ikkagi suht hõlpsasti aru saadavad ja nendel oleks lihtsam jõuda. Ei saa arvata, et kui sa paned pealkirja, et siis seda järgmist, ma ei tea, 4000 tähemärki inimene viitsib läbi lugeda, kui tal selle 4000 märgi jooksul ei ole mitut sellist sisse viskajat. Sõnaga selline liigendatus, natukene, jah, siis teile, et hinnangud peavad sees olema, et mängureportaas peab olema ajakirjaniku hinnang mängule, et mitte lihtsalt vahendamine. Mitte kirjeldus ja vahendamine, vaid ikkagi arvamus sellest mängust. Et sisuliselt sa teed ikkagi jalgpalli kriitiku töötus seal selles momentis? Jaa, minu mõelest küll, jah. Ja minu mõelest see on nagu huvitava, ma ausalt öelda. Jälle valele poole. Ei tule see asi välja. Et niimoodi on seda jalkat huvitavam ka kajastada, ma arvan, ka lugeda. Aga muidugi, et selgem see, et kogu see video on, ütleme, siis laias laastus videotrend on ju ka jalgpalli kajastamise väga selgelt sisse tulnud, aga seal on üks selline oluline nüants on, et kuna mängud, teleõigused ikkagi on ju kaitstud, et kuivõrd palju on võimalik ära teha ilma, et sa ei saa reaalselt neid väravaid ja olukordasid näidata. Ja need on enamasti sul ju ikkagi, kui me räägime mänguajastamist, need on enamasti kuskil mingit pidi lukku taga, et sul ei ole ligipääsu selle, et sellest mingi videoklip teha, et tahan rääkida, ma ei tea, Premier Leagueis, kuidas Fulham viimati värava lõi, aga ma tegelikult seda värava videot ju kasutada ei tohi kuskil, seda ei ole võimalik võtta. Aga teine asja on siis see... Sa ise ei või ka filmida ja üles panna, selles mõttes see ka keelatud. Ei tohi, jämmalt me oleme samasuguse kurgike sees, me tegime seda jalgpallisaadet, mis nüüd Saksamaalt oli, et käisime siin ja kõik, mis näitab mängu, tuleb plurrida ja kõik, mis näitab staadionit, on okei. Et see on mängu koha peal nagu... Kuna mänguõigused jah kuuluvad, siis kindlale ühingule... Et sa ei tohi seda on ju mänguväljakud teile või näidata. Tribüüni vist tohid või? Tribüüni tohid, aga sa ei tohi näidata seda, mis toimub platsi peal. Kuidugi Saksamaal on see fännide näitamisega ka veel mingi oma teema. Ja siis, okei, aga see, mis ma rääksin, on nüüd ütleme siis mängu kajastamine. Minu jaoks on see ka oluline alati, et mängu ei tohi ära unustada, et on populaarne või natukene on moodne öelda, et mäng on telekast ära, et mis sellest ikka enam hiljem rääkida. Minu mõelest mängu kajastamine on ikkagi tähtis. Mäng on tegelikult selle võistlus ikkagi või kokkuvõttes selle jalgpalli põhiosa. Et kui seda ei ole, siis on keeruline ju seda kõike muud sinna ka külge panna, aga nüüd sellest kõigest muust rääkides, siis ikkagi jalgpalli ja muude ühiskondlikke protsesside seosed. Et selle kajastamine on muutunud, kui jääb ära vahta, Donna Rumma. Selle kajastamine on selgelt muutunud palju, palju laiemaks. Et võtame näiteks, et naiste jalgpalli, mis on maailma kõige kiiremini arvele sportmäng, minu mõelest praegu või spordiala praegu, et selle populaarsuse või selle tõus on ju seotud laiemalt ühiskondlike protsessidega lääne maailmas. Ja need käsitlused näiteks on see, mida väga palju varem seda lugeda ei saanud. Ma olen tähele pannud seda, et naiste jalgpalli tase defineerib ära, kas tegemist on hea olu ühiskonna riigiga või mitte. Täiega. Euroopa meistrivõistlustel, naiste Euroopa meistrivõistlustel endistest idabloki riikidest, nüüd määratleme selles niimoodi, kes kunagi olid sotsmaad ja kes ei olnud.
Venemaa oli varem mõned korrad peal. Oi, näe. No nii, aga siin on, nüüd on kõik õige. Selles mõttes, et võtad selle ära ja teist ei lase, siis on hästi. Oi. Ja kui isegi lased, siis seisad selle viimasega ära ja oled jälle panus võitnud. Jah. Üppab siis sellega. Aha. Ja siis löögi hetkel üppad, siis kui palli peal on. No võt. Ei tulnud. Aga Sovjeti maade? Endised Sots maade, sealt vist Venemaa oli korra olnud EM-il ja kas nüüd äkki Tšehhi vä jõudis ka, aga muidu on kõik, endi, kõik ikkagi noh, nii-öelda kapitalistlikud ühiskonnad, kes on noh, normaalselt riigid olnud läbi aega. Sul on Hollandid, Norrad, Rootsid, Skandinaavia on kõva. Ja, Kanada, USA. Jaa, no see on MM-il, jah. Aga Euroopas just eriti näha, et nii-öelda Ida ja Ida-Euroopal naiste jalgpallis midagi välja ei tule. Ui! No kurat. Tule hea puretamine. Veel panus sulle. Värav päästis. Väga äge värav oli. Jah. Suht teht väravast oli neil ka muidugi, aga Albaania siis... mis on panus selle, et Albaania läbi Itaaliale värava? Valpool. Kaks. Suht vähe osalt peale. Aga Itaali... Pane see, et Itaaliale on vähemalt kolm. Ehk üle kahe poole. Tundub nagu tõenäolisem kui see, et Albaania läheb neil ühe. No neil on vaja ainult üks lüüa. Kohtasid ka paremat. Jah. Kuule, nüüd ma pakuks sulle sellist lähenemist meie viimaseks mänguks, kuna tavaliselt me oleme teinud niimoodi, et me mängime koos külalise vastu. Siis ma teeks sulle üks pakkumise, nagu me tegime siis, kui Tannar käis siin. No. Me mängime oma vahel ja sa kommenteerid seda mängu. Ma võin proovida, FIFA kommenteerimine õudselt halb asi, aga ma olen seda kunagi mind kutsutud paarile üritusele, ei ühe korra õigimi. Ma teie kord ütlesin ära, oli mõistest juba peast. Esimene kord oli, FIFA kommenteerimine, kuna ma ei saa aru sellest, mida seal väljakul tehakse, kuidas seda tehakse, siis ega seda on väga keeruline kommenteerida, sest päris jalgpall see ju ei ole. No ta on lähedal, selles mõttes formaat on nagu enam-vähem sama, palliga, palli viid jalaga edasi. Ei, see on hea plaan. Reeglid on samas. No jah. Aga võibolla sa peaksid, noh, et taad tutvuda enne... Kurat, mul on helistanud Telia. Ära võtta vastu. Nii, aga sul on ilmselt vaja siis meeskondi, kellega sa oled tuttav. Niivõrd kuivõrd. Me võime teha selle Saksa klassika. Ma eeldan, et sa tead nii Dortmundi kui Bayerni satsi. No, jah. Või sa võid öelda satsid, millega sa oled kõige rohkem kursis, me teeme selle ja sa saad... Kuule, aga tehke meistrite liiga finaali kordus etendus. Tai! Saad ära klaarida, mis valesti teeme. Hea meelega! Nii, ja teeme. Vaatame kindlasti üle ka... Panuse peame siis välja mõtlema kõige teistmoodi. No aga paned üldvõitja peale ja nii ongi. Või mõtled ise mingi huvitava panuse EM-üldi peale? EM-üldi peale, ma võin võtta ära, mis on hea panus. Portugali peale. Et Portugal võidab või? 8,5-9, mis ta on. Okei, ja sa arvad, et see on reaalne... See ei ole tõenäoline, aga see on võimalik. No võimalik on, kui Gruusia võidab. No väga ebatõenäoline. Seal on koefitsient ka suurem. Jah, aga noh... Kus see finaal mängitud? Jätta Portugalist isegi Ronaldo kõrvale on, jah. Ikkagi. Noh, varem on olnud see, et Portugal on Ronaldo meeskond. 2016, kui nad võitsid, ta oli noh, täiesti Ronaldo meeskond. Nüüd ta enam vaatati ei ole peaga üldse, kuigi ta mängib endiselt. Aga noh, neil on ikkagi tohutu kvaliteet. Mängijate hulk, noh, kvaliteetide mängijate hulk on ikkagi väga kõrge igas liinis. Ja see on kõva. Kõht on juhul täis, aga see pizza ikka kuradi kutsub reisk. Täiesti imelik toit. Põhjatult võid süüa seda eest. Tahad särki juba vahetada või? Ei taha. Nii, paneme vaatame ja satsid kõle. No vaatame. Kõle Gramsjansu maale on.
Kuule, suht on Meunier küll, oi Jeesus, ei. Suht on siin. Nii, üle. Aller kaasa, Mukoko välja, hea täga. Aga Eemi kaasa. Ja nii ongi, et lähme sõitu. Ainus vahe, mis mul on päris tätsiga, on see, et ma jätan maale nii sisse aad Eemi välja. Kui kiirustab, ma panen aad Eemi peale. Wolf ei tahtnud. Wolf on väga äge mängija. Ei taha. Matemaatika ei ole tema poolt. Ta on see, noh, Mr. Wolf solves problems, you know. Ja. Nii, aga siis põrand on sinu, nagu öeldakse. Ja. Kui ma kohtumine Wembley staadionil, 90 000 pealtvaatajat välja müüdud. Ma räägin, kuulis ta mängit, ma räägin seda, mis ma seal nägin, et tegelikult Borussia fännid võtsid selle linna ikkagi suhteliselt üle. Kuule, sa käisid mingil kolmel finaalil ei käinud? Neljal. Neljal. Järjest Euroopa liiga, naiste meistrite liiga, konverentsi liiga, meistrite liiga. Päris aus reisi. Siis ma tulin tagasi, ma olin, kõndsin pühapäeva õhtul 0:50, kõndsin kodu uksest sisse ja hommikul 4:10 välja, et minna Sveitsi koondisega. Ehk olin 3 tundi 20 minutit kodus vahe. See oli huvitav. Nii, Real siis paremalt äärelt rünnakule. Ning Bellingham keskele ja oppa, sellised käärid kohe esimesse ristnurka 5. minutil. No see oli praegu siin rohkem kui Real terve esimese poole jooksul päris mängus kokkusuutus olema ausa. Reali XG esimesel poolel meistrite liiga finaalis 0,09. 0,09, jah. Noh, mis on... Miinusest sa saab ka lasta seda, jah? Oh, ninja löök, jah? Ibrahimovic, jah? Bellingham ja Vini... Ei, Rodrigo. Läbi slotti õla või... Ka huvitav järgmine õla. No, seda me siis. Et see oli, jah. Aga et linna peal Borussia ikkagi võttis selle olukorra täitsa üle, et... noh, Hyde Park oli Borussia fännide kogunemispaik. Ja noh, seal neid oli ikka väga palju ja ilmselgelt olid tulnud väga palju ka sellised, kelle mängupiletit ei olnud. Kes tuli lihtsalt nagu Londonis melu nautima ja noh, see Hyde Park oli äge. Kõige selline väike detail, mis mulle tohutult meeldis, mis oli äge, oli see, et Borussia fännid olid, sulu seisu tegelikult ka ei ole väga. Okei. Okay. Borussia fännid olid Hyde Parki laternapostid Borussia kleepsudega üle kleepinud, aga noh, ja ilmselgelt oli teine seal kukkili ronitud, sest need oli ikka mingi kordi 4 meetri kõrgemusel. Nii, Borussia paremalt ääret sööd keskele ja on Courtois. Eks Dortmundi fändidele ikkagi suurem sündmus ka, on jah? Aga miks sa Luulin pärast ei pandi? Luulin on parem kui Courtois, ei ole või? Ma ei isegi vaadanud seda. No. Nii. Nurgalöök keskele ja sealt tuleb ja no, Courtois teeb täpselt sama, mis ta tegi 2022. Meistrite liiga finaalis Liverpooliga, mis ta tegelikult tegi ka siin esimesel poolel. Ta noh, väga häid tõrjeid tegi tegelikult ju reaalses mängus. See, et Dortmund päris mängus nagu ikkagi esimesel poolel ära ei löönud, see sai saatuslikuks. Oleks üks värav ära tulna, siis oleks võinud. Mängu pilt ja. Teie ja, aga noh, see andis Realile võimalusi väga rahulikult oma ümberkorralusi teha. See oli hea täkku. Jälle kohtunikud hakkavad jaurama. Ära seleta selle. Jälle Schlotterbeck aktsioonid. Päris mängus oleks saanud juba kollase... Võib-olla oleks. No palli mängis. Liiga kaua seletud võtta. Kuule, palli mängis ilusasti, mängis palli. Rüüdiger. Minu Saksamaest olid jumala kasutu mul. Rüüdiger. Jah. Rüüdiger tegi seda vahvat jooksu kunagi, ma mäletan, mis mängus. See oli Jaapani vastu. Mis lõpuks kaotati vist see mäng või mingi... No nii, see oli Schlotterbeck küll päris kehva ausalt öelda. Ja teine on olemas, Vinicius lõi. Posti ka. Mm-hmm. Aga jah, et no, päris mängus oli jäi ka see, et kui see jättis Borussia tegi ju tegelikult kõik õigesti esimesel poolel hästi, aga tegid ka niimoodi. Ja kui ära ei löö, siis Real väga ei andesta. Kepa on hoopis väravas, mitte Courtois. Kepa, jah? Jälle! Mis toimub? Viga kuskil. Miks sa vigu teed, kui palju olid selle lähedal? Nii.
Maalen allapoole, Rierson. See oli hea sööd praegu ette Maalenile, keskel tuleb ka löök ja jälle. Jälle täpselt nii, kuule, sa, ma, ära kopeeri seda Riistlikku liiga finaali niimoodi. Tegelikult see, mis nad seal tegid, see ei olnud, et no, ei pea samamoodi tegema. Ei pea, täpselt samamoodi. Ei pea täpselt samamoodi tegema. Simulaator ikkagi. Jeesus Kristus. Siin mängib nagu Bundesliga viies. Jah. Praegu on see meistrite liiga finalisti saapad on maha ununud endale Bundesliga viienda, ma olen kaasa võetunud. Karl Mets tuleb praegu siia vaata, pole hullu, pole hullu. Annab mängida küll, kurat. Päärida vastu, kurat. See, mis Karl seal Saint Paulis tegi, see on ikka, see on nii kõva värk ikka. No. Me käisime ta külastal selle sama jalkareisi saate õttu ja väga väga äge. Nägime ka staadionit ja üli nagu lätlased ütlevad humble guy. Jaa, väga. Kordagi ei tõstnud nagu ennast vaata kuidagi esile ja tehes. Ei tõstnud häält. Nagu, meeskond ei tõstnud häält. Oli viisakas, ei ropendanud. Oi, oi, kui hea. Ai, see oli küll. Võrad küll, või see palli kätte. Oota, Ancelotti, võtame tagasi, Ancelotti tõstnud kulm. Ei ole võimalik, et Ancelotti on kaadris ja kulmu ei tõsta. Siin on, Nätsu ka enerid. Siin on nüüd EA Sports või kes seda mängu teeb, et midagi ei klappi. Seal natukene on vaja nüüd vaeva näha sellega. Sulu seis. Kas ma vaatasin, et see on teeb sooja, see vaatas, et see... Teeb sooja, jah. Nüüd on palju üle parem keskele fülkruug ja siit ja Kepa teeb tõrri. Päris ja huvitav, Kepa oli finaalis teinud kolmas värava. Jah, ma ei tea, mis ta siin oli. Ma ei vaadnud, kus see väravas on ka, jah. Me väravaid oleme harjunud sellega. Vaid. Ja siis keegi seal seisab. Meil on oma ameti ühing, see oli sinusuguste vastu. Arva Hall. Oli ikkagi noh, see, et Karva Hall selle võidu väravale ei näitab ka seda reaali selles mõttes tugevust ja sügavust, et nad mängu otsustajad. Üks kõik, kust võib keegi tulla eralugi. No, võibolla Nacho on selline, kelle kohta ütleks, et noh, tema äkki ikka ei löö seda võidu väravalt, aga tegelikult ilmselt oleks ka tema võimele olnud. No, muidu võtad üks kõik, kelle absoluutselt üllatad nad mängu ära teevad. Mingi mentaliteet seal reaalis on selline. Ja see oli, mida Ancelotti ütles päev enne mängu seal Wembley pressikonverentsi. On sul no, ma arvan, et siin et oli, aga paistab, et ei olnud ja on kolmas. Ei, vist ikka, ei kolmas ikka, jah? Jah. See on fars. Protestne fars. Mõtle, kui päriselt meistrite liiga finaalis oleks esimese poole järel selline värk olnud. Suht nutune. Kõdugi siin Kristjani kaitseks tuleb öelda, et selle reaaliga on ikkagi jube lihtne siin pifas mängida. On, on head ikka? Ei, nad on ikka väga head. Jah. Aga mis seal see reaalne taseme vahe siis on? Noh, ma saan aru, et siin Borussia Real, kes nagu, noh, päris elus ei ole midagi väga hullu, et siin on vist päris oluline see taseme vahe. Ikka, no, Fülle paneb siukseid kandasid. Eks siin loeb jah, see overall nendel meestel on ja kui sul ühel mehel on seal, kui ütleme, et kui ühel mees, kui on keskelt läbi seal 85 ja no, teisel on... Nüüd on päris hea. Ja nüüd sai sisse ka. Jah, lisa minutitel. Võtta kaasa see riietusruumi. Lööb viimist lahti. Sancho või? Ei. Aika. Sancho tõesti, jah. Tervitustega Erik Ten Hagile. 40 milli mees. 40 milli. Tahetakse, jah. Ma ei teagi, kas nüüd on Dundee, kes? Liverpool ja Dortmund on äkki variandid. Transferi spekulatsioonid on veel üks teema, millega me ennast absoluutselt kursis ei hoia. Sest need ei vasta kunagi tõele. Ei, nad võivad vastata tõele, aga ma pigem tegelen faktidega.
Ma ausalt, neid ruumureid ma ei järgi peaaegu üldse. Kes see Twitteri põhise tüüp on see? Fabrizio Romano. Jaa, just. Aga tema tulevad nagu asjad siis, nagu, kui midagi on. Just. Näiteks täna tuli teave, et Tuchel ja Man United et lõpetsid ära, et enam ei räägi oma vahel. Et said kokku, aga leidsid, et ei. Et ikkagi ei lähe asjaks. Ja Ten Hag ei kindlasti jää, jah? See, mis ka kindel ei ole ikkagi ilmselt. See vist ka kindel ei ole. Nii. See on küll suluseis. Miks sa lähed sinna? Suluseis. Pea hoogune. Aga suluseisu läks ta praegu mängu enda intellekti tõttu või sinu mingi otsus tõttu? Mängu enda. Mina mäng oleks... ilmselt arvas, et sa söödad siis varem ära. Ja, mina oleks kindlasti pidanud hoogu. Muidugi nii kõrge liiniga Real vist päris ei mänginud. Selles finaalis ka nad ju alustasid kõrge liiniga, sellega põlesid, sealt tekkis need Borussial võimalused. Juba selle esimese poole lõpus minu mõnest tõsteti liin natuke alla poole ja teisele poole mängitigi, noh... Saad aru, ta ei saa isegi palli peale juba, ja. Eks nad suudavad seda... See on ka tugevama eeskonna tunnus, et nad ikkagi suudavad väga kiiresti asju muuta, aga see ka Ancelotti muut, see ei ole sulg. Ma uutis selle mängu iseloomu ilma, et ta oleks tegelikult teinud vahetusi. Real ei teinud mitte ühtegi vahetust, aga muutsid mängu iseloomu täielikult. Mõningad väikesed siia sinna seadmised. Veidikene kaitsvamaks on, jah. Noh, ilmselt jah. Ilmselt jah. Klaariteks. No nii. Ja see lõhnab Dortmundi jaoks praegu päris halvasti. Kas ta teeme seda trikki ka, mida teisel poolel tegi või? Jalga vahelt läbi. Ei. Väike pausa vahel. Nii. Kepat nüüd praegu välja võtta oleks ka võibolla. Aga mul ei ole kaasas. Aluunin on kaasas. Pane Kamavinga kuskil. Ja on hea vend. Võibolla Modrić vajatada välja mingil hetkel. Teeme trikki. Mis trikki me teeme? Me teeme siuksed trikki, et me oleme... Muudame mänguplaani, jah? No, muudame mänguplaani, jah. Võibolla isegi selliseks. Ma peaks nüüd vastu muutma. Ära hakka üle mõtlema. Suures plaanis mäng töötab. Nii. Oota, kuidas ma saan nüüd teha seda attacking game plani? Aha. Kurent. Praegu sa muudad seda balanced asja. Jah, ma olen seda ka vaja muuta. Nii. Oot. Nii, slotti umer Riensson on taa, Riensson välja. Head aega, süüle sisse. Saadestel kann Maatsen välja ja Rois sisse, sõidame. Päeva. Kas Rois oli emotsionaalne vahetus või nagu selline matemaatiline vahetus? Mõlevalt. Maskott, ma arvan, pool tundi peab vastu küll. Kui Rois nüüd läheb? Usasse või? Ei tea, kui ta läheb. Pensionile võiks minna. Pensionile just ta vist ei tahtnud. Ma arvustan alati, kui mõte karjääri lõpetatakse, ma arvustan öelda, et mitte pensionile minna, vaid erru minna. Erru, see kõlab nagu uhkemalt. Ja. Eriti kui on legendidega tegu. Nii. Reaalil kaitsid on endiselt päris korralikud. Liuglev Slotterbeck on üks ilusamaid vaatepilte kaasa Euroopa jalgpallis. Vist oli ka Wembley staadion, kus on selline asi kunagi juhtunud nagu liuglev jalgpallur Wembley peal tuleb meelde. Tulete meelde sellise asja, kes taab, otsib YouTubest ülesse. Sol Campbell, never-ending sliding tackle. Ma mäleta, kas see oli Wembley või mitte, aga oi, hea tõrje. See on liuglev, mis peale tuleb alati meelde. Vihmanud latsi. Ja jääbki. Ma mäletan, kunagi oli äkki Malu Taavi, Makelele,
Makelele vist, kes libistas endal püksid jalast. Äkki ta mängis Hertas. Kõlab Makelele või Kolo Kante moodi asjana, mida teha. No. Eestis on Vladislav Greida seda tüüpi mängimis ka nagu väga pühendunult sellega tegeleb. No, libisemise taklamisega kõige. Ademi! Ma olen no, hoopis. Kiirust. Nagu ei ole liiga palju. Näed, kepakene. No. Kurrat toiab sul ikka. Kepalt Chelsea enne. Jaa. See läks nüüd Reaali... Ta oli see, kes ei tahtnud ära tulla seal posti vahelt, kui oli mingisugune pennalde tampimine. Ei lähe kuulja. No võt, no, Schlotterbeck peab olema niimoodi teha. Ma võtsin ADM-i kiiruse peale. Oi, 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 raisk. Ikka üks kulm oli kippas veits. Ancelotti koht. Vaat, see oli 69. meistrite liiga finaal. No okei, varem ta oli Euroopa meistrite karikasarjaga, no võistlus tegelikult sama on ikkagi. Et 69 korda on Euroopa klubide meistrit välja mängitud. Ancelotti on võitnud rohkem kui 10%. Et treenerina 5, mängijana 2. See on tegelikult sõge. See ikka väga aige. No nüüd peaks olema võimalus, aga on Nacho ees, jah. Ja noh, ka see, et kuivõrd pika aja jooksul, noh, mängijana tulid tal seal kas 80. lõppu 90. algus on ju, treenerina alustas Milaanis 2000-ndatel ja nüüd noh, Reaaliga kolm tükki juurde, 2014 ja nüüd siis 2022 ja 2024. Päris hea terve. Mis siin toimus? Kollane. Kollane. Tootsid, teine kollane. Ei, mõõsid teine. Eva Ja punane on mul. Hangi, jah. On selge. Siis niimoodi. Kolmeses kaitseliinis üks. No, Emre läheb taha ja nii endi. No nii, Kroos teeb oma karjääri. Sellise koha peal müüri paneks on ebareaalselt keeruline. Sa pead nagu ühe poole tühjaks jätma, kui täitsa keskelt niimoodi on 16 meetri pealt. Aga ma paneks kindlasti 6 meest vähemalt. Ja ma arvan, et päris elus Toni Kroos ei hakkaks sellise olukorras üle müüri lööma, vaid kütaks tühja ristnurga suunas. Ademi, ma olen kiire mees. Kiire poiss on sul see Ademi. Rüüdiger ees, jah. Oskavad seda kaitsmise asja reaali mehed. Mis on ka päris kiire mõis. Loll sööt. Palju aega on? 84. Käib. Külkruks ei jõua, siit ei joosta. See võib olla kõikutama. Oi. See on väga hea kombinatsioon, aga... Kepa. Nagu... Peatreener usaldas Kepat. Keegi ei uskud, miks. Põhjus on siin. Luunin parem ju. Kepa näitas ikka Chelsea sõnast. Nii jaast küljest. Koobelt, mine. Pane koobeline pea peale. Nüüd ta nüüd tühja või? Ei, napilt ei puudu. No, see peaks nüüd väga soodne olukord olema. Ei ole ette nähtud sellel Dortmundile sellist asja. Ei päris elus ega ka Ei tule. Ei ole ette nähtud. Siuke kuradi Steaua Bukarest type beat meeskond. Üks meistrit liiga. Okei, tuleb neljas ka. Või noh, need ühekordsed meistrid on veel. Belgradi, Sverena, Svesda, Manchester City. Kuule, see on läinud.
suluseis ju. Suluseis oli ju. Suluseis oli ju. Suluseis oli. Pall oli eespool, siis jäle sulgi. Reegliga pimedu. Suluseis oli, ei olnud. Seal pridi jama. Meite päevalt oli eespool. Noh, siuke lugu siis siia kõrdi päeval. No mida ma teen? Tulen, mängin veel natukene. See on magustoitu siis. See on magustoitu, jah. Panus veel siis ja... Pinnaga, jah. Nii, aga mis siin siis on? Noh, ma ei tea. Ungari... Horvaatia. Ungari, Šveits ka jääb. Horvaatia võida. Noh, lihtne, 4.25, jah. Päris hea kohvitsen tõud. Horvaatia. Jaa, Horvaatia võidu. Vabalt võidu võita. Jaa, 4.25 on küll kuidagi ikka kõrge. Tai siis! Aitäh tulemast! Võime Koit Raudseppale viima paar plaati. Sellised jah. Ma FIFA-t mängida ei oska. Aga muidu oled mu event. Jaa. Ja see ongi kõige tähtsam. Kuule, tore, et tulid! Jaa. Näeme juba siis, kui näeme. Teeme nii. Saade meil oli, jah. See laadidaadi ostis mulle paadi, lennutas üle maani, minu kui mu vennad. Aga kõigist, keda ma kaotanud olen, igatsen ma enim ise ennast. Kustutan mu nimi ja mu number, kui kogemata pannud olen paperile tunde. Siis põletana teegiga või lihtsalt viskad tulle ja unustva, et kuulusin kord sulle. Kustutan mu nimi ja mu number, kui kogemata pannud olen paperile tunde. Siis põletana teegiga või lihtsalt viskad tulle ja unustva, et kuulusin kord sulle.